Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel saya Yusnia Rahman. Oke guys, jadi di video kali ini saya akan mengunboxing sebuah paket ini. Ya, ini paket dari siapa ini? Dari Rahasia, soalnya gue nggak di endorse guys. Oke, jadi ini adalah isinya sebuah baut. Baut ini adalah baut sultan yang biasanya sultan dipakai buat baut apa gitu. Oke, langsung saja kita buka ya guys ya. Karena saya tidak membawa apa-apa, kita pakai obeng aja guys. Oke, kita buka dari bawah aja deh. Oke, kita buka. Buka isinya. Ini dia isinya baut. Sudah habis guys. Tuh. Sudah habis. Ini dia guys isinya. Yang ini isinya ada baut head Ninja NR Grad 12. Ini guys, ada saya pesennya berapa ini? 12 deh. 14 guys. Jadi ini baut head. Ini yang gold, yang ini yang blue, dan harganya selisih ya guys. Gold sama blue ini mahal yang gold, yang blue. Ini saya pesennya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7. Jadi ini untuk ninja saya, dan yang gold ini untuk ninja teman saya. Tapi kemungkinan saya akan tuker, saya suka yang gold guys. Jadi, dan ini baut 14-an dan sesama ini sama apa ini? Wedoannya guys kalau bahasa Jawanya itu. Ini yang flower milik Heng juga, dari Heng juga. Ini buat baut yang kurang kemarin di motor saya, yaitu baut shock yang atas guys, shock belakang yang atas, shock belakang yang atas. Oke, kita singkirkan. Dan yang ini paling banyak guys. Oke, kita buka. Nah, di sini saya dapat ini picisnya apa? Kayak boxnya Heng. Kita taruh sini. Saya ordernya itu ada banyak guys. Kita hitung dari apa model-modelnya dulu aja ya. Ini untuk yang payung ini. Yang payung kayak gini. Ini dratnya 10. Ini saya beli ada 10. 3, 4. Terus ini ya. 4, 5, 6, 7 dan mana ya? 8, 9. 9 kurang itu guys. Oh bener. 2, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Oh ini jadi 10 picis. Ini harganya per picisnya adalah 13.000. Kalau yang blue kalau nggak salah 14,5. Nah ini. Dan kemudian ini sudah lengkap, kita singkirkan di sini. Kemudian ini yang paling banyak guys. Yang ini baut ukuran 10, panjang 1,5 cm. Ini saya beli kalau tidak salah kemarin berapa ya? 26 picis. 1, 2, 3, 4. Ini kita hitung langsung aja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 berarti 20 ya. Terus 21, 22, 23, 24, 25, 26. Oke pas. Jadi di ini yang panjang 1,5 cm ini nanti akan aku buat di yang perintilan motor aku guys. Jadi kayak di manifold ada 6 baut. Dan yang kemudian yang di handle itu ada 4. Kemudian di depan
itu ada 12 ya, makanya butuhnya banyak guys. Dan ini per pieces-nya satunya ini adalah 11.000 rupiah. Jadi bisa diperkalikan lah 11.000 kali 26 gitu ya. Dan yang ini baut panjang 1 cm. Yang ini flower juga milik Hank. Ini sekalian sama murnya. Ini saya pakai di pegangan master rim itu guys. Jadi nanti saya pakai di situ. Ini harganya 10.000 sama murnya ini. Jadi kalau nggak salah kemarin 20.000 guys. Nah sudah. Dan yang ini ada yang panjangnya 3 cm. Ini 3 cm ada 3. Ini saya pakai di underbone yang pegangan rem itu, di soft step dan footstep kanan kiri. Jadi kan yang di kiri itu ada persneleng, itu nanti makainya ini 2 ini, dan salah satunya kan nanti ada yang pendek pakai yang ukuran 1 cm ini, dan yang ini pakai 3 cm. Dan ini kan ada 3. Oke, udah lengkap. Dan yang ini yang 2 cm kalau nggak salah, ini buat yang master rem di sini di kanan. Ya, yang di kanan itu kan ada pegangannya memakai kawat. Nah, itu kan lebih panjang lagi nanti bautnya. Nah, saya pakai 2 yang ini. Oke, jadi gitulah reviewnya. Oke, jadi ini guys. Terima kasih telah menonton video unboxing saya yang tidak berguna ini. Semoga kalian setiap membeli apa-apa, lihatlah unboxingnya dulu guys. Jadi Anda tahu dulu. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa di like, komen, dan di subscribe channelnya di bawah. Diklik loncengnya biar tidak ketinggalan video-video terbaru dari YFS. Terima kasih. Thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.